I tura ad d-tawiḍ taɛekkazt-agi neɣ ad nekreɣ ɣer ɣur-m? Ha-tt-a tɛekkazt-ik ay amɣar, ha. Ula d nekk cedhaɣ arraw-iw. Nniɣ-am ala, yeɛni ala. Tfehmeḍ? D Munika ara yeddun. Anda i tessneḍ kemmini Marseille kemmini? Ɛni kečč din i d-tluleḍ, yak? Ha ula d nekk d arraw-iw. I nekk ɛni d irbiben-iw? Mačči d arraw-iw. Ha? Ha mačči ar ttḥewwaseɣ, ruḥ ad ḥewwseɣ, tfehmeḍ? Ad ruḥeɣ ad nadiɣ ɣef ijenniwen-agi n warraw-iw iruḥen yufgen ar Fransa, ad ten-id-rreɣ s axxam. Ayɣer ihi d Munika ara yeddun? Uǧa, ay tweɛreḍ i lefhama. Leɛmer i tewwiḍ ad ḥewseɣ akked-k. Akka ya. Yeɛni leɛmer i kem-wwiɣ ad tḥewseḍ, ha? Tettuḍ asmi kem-wwiɣ ɣer Zelfan, ha? Tettuḍ asmi kem-wwiɣ ar Ɣerdaya, ssuq-nni akk yemhetway fell-am, ha? Tettuḍ asmi kem-wwiɣ ɣer Ḥemmam Rriɣ, ha? Tettuḍ akk wigad-agi? Bɣiɣ ad kem-awiɣ ɣer Ḥemmam Lwan, Allah ɣaleb, ur kem-wwiɣ ara. A nekk bɣiɣ ad zegreɣ yid-k lebḥer. Debbeg, debbeg, ma zegreɣ kemmini lebḥer. Ad zegreɣ yis-m asif-agi n wadda. Udem n lebḥer kemmini, zegreɣ lebḥer. Yerna ad tsekreḍ ajenniw-iw. Tfehmeḍ? Ruḥ, anda kem-ẓerreɣ ara axir. Alhi! Tebɣiḍ ad yi-tqeḍɛeḍ arraw-iw, yak? Ya bellac, a mḥerma warraw-im-agi. Xir timɣarin axir, zzman axir. Axir baba. Axir acu n waxir-agi nufa deg uxxam-agi. Alih. Madam ad tezger lebḥer, madam. Win i nettxelliq kemmi ya. Ẓerreɣ deg tmeɣra-agi. Isem-is ad tt-awin ar Paris, tamɣart ad teqqim deg uxxam. Ad Monica parce que nettat i yessen Fransa. Tɣaḍ-iyi, mazal-ik d nniya. La, la, ṣaḥit-ayi a Tuḥrict. D nniya ṣṣeḥ. Acu nniɣ a Dda Meẓyan? D nniya, axaṭer yeffeɣ-d ar baba-s, tesliḍ? Ma d kemmini tecteḍ-d si temɣart-iw. Axir a baba. Axir. Mi k-ttafeɣ ur teldiḍ ara taḥanut. Aql-i ttesseɣ lqahwa. Tura ruḥeɣ ad tt-ldiɣ. Acu k-d-yenna Belqasem? Melmi iruḥ ar Lezzayer? Werɛad i yi-d-yenni, lameɛna ussan-agi ad iruḥ a baba. I gma-m-nni, atraktur-nni-nwen yekker neɣ mazal? Zik i d-iruḥ yeldi lqahwa-nni. Twalaḍ? Ha! Aqcic d amecṭuḥ yeldi lqahwa, kečč dagi mazal-ik ad teṭṭseḍ i kečč. A mačči kif kif a baba, widak yettruḥun ar lqahwa, mačči am widak yettruḥun ar tḥanut. La sɛiɣ tmeṭṭut-ik a weddi, mazal-ik d nniya. Ur ḥwaǧeɣ ara lqahwa-inem. Rnu-tt i uṭuṭaḥ-agi akken ad yeḥrec. Ma tḥerrem ara akka d-icu ad tḥercem deg uxxam-agi. Awi-d kemmini abernus leɛnaya, awi-t. Awi-t! Allah Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim. Ad ken-beddleɣ s ijeqduren, s lmul yeznuzun qecbiɛ. Tawacult-agi ur tt-teqqar akka, Allah Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim. Dagi tebɣiḍ, teɛjeb-ikem tmehdila-agi? Acu d-nniɣ, tdifundid ɣef yemma Ferruǧa, d ayagi? Nniɣ-am ma la thedder, ur ssiniɣ ara ṣṣut-im. La ma yesra yiwen. Ameqqran ad tẓer yemma tettru. Ya, acu tt-yuɣen daɣen? Acu tt-yuɣen? Tebɣa ad truḥ ar Paris. Ah, ameqqran ɣiwel, isqif baba. Acu ara s-xedmeɣ nekkini, ɛni deg ufus-iw?